A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yietv mbuo mienh muoz-doic yiem ndau wuov norm-norm jiu-baang oc. Yaac zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem norm-norm guoqv, norm-norm deic-bung oc. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, norm-norm leiz-baaix hmz mbuo duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Se laengz zingh Tin-Hungh, yie Jiem En Fin-Saeng aengx caux jienv mbuo gapv zunv buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix ih ziex hnoi Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Yie ganh nyei nza'hmien buonc laengz zingh Ziouv. Mbuo janx zuqc yiem Zingh Maix ih ziex hnoi jiex daaih naaiv norm hlaax za'gengh maaih ndau wuov da'siux camv daaih, hoic zuqc baeqc fingx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbiungc njiec daaih duih ih ziex hnoi buatc Tin-Hungh nyei fuqv bun kuh yiem deix. Weic zuqc ih hnyangx nyei da'siux za'gengh benx hnangv jangx da'yietv yiem naaiv lungh ndiev kouv jiex norm dorngx. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh orqc. Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei za'eix oix ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic fih hnangv nyei. Naaiv se yie oix laengz zingh Tin-Hungh gorngv deix zingh ginx se dongh naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv gunv mbuo yiem haaix, yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix ziux goux yaac ceix fuqv mbuo orqc, yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih mangc taux Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei hoc-dauh daaih taux 1 Ko^lin^to 1 zaang 26 mingh taux 31 yiemc, gorngv taux Tin-Hungh ganh njoux mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi 1 Ko^lin^to 1 zaang 26 mingh taux 31 orqc, liuz caux jienv lomh nzoih doqc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv mbienc, zuqc zoux jienv gong yaac mv benx hnyouv koi hnyouv lomh nzoih caux jienv muangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. 1 Ko^lin^to 1 zaang 26 mingh taux 31 yiemc Ging-Sou nyei waac se hnangv naaiv gorngv, Gorx-youz aac, hnamv mangc gaax, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, ei baamh mienh buatc, cong-mengh nyei mienh maiv maaih camv, maaih hatc maaz nyei mienh caux zaangh dangv nyei mienh yaac maiv maaih camv. Mv baac baamh mienh funx hngongx nyei Tin-Hungh ginv daaih weic bun cong-mengh nyei mienh nyaiv. Baamh mienh funx mau nyei Tin-Hungh yaac ginv daaih weic bun henv wuov deix nyaiv. Baamh mienh funx hatc dangv nyei, mangc piex nyei, maiv lamh longc nyei, Tin-Hungh ginv daaih weic mietc dongh baamh mienh funx longc jienv nyei. Hnangv naaic, maiv maaih haaix dauh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien haih bungx waac-maux. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yaac bun Giduc zoux mbuo nyei cong-mengh. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, benx ninh nyei cing-nzengc mienh, zuoqc mbuo nzuonx leih ndutv zuiz. Hnangv naaic se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Haaix dauh oix bungx waac-maux, oix zuqc bungx waac-maux gorngv Ziouv zoux nyei sic. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh hnamv haic meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc, weic zuqc meih biux mengh meih nyei en, meih nyei fuqv njiec taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Yiem ih hnoi naaiv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh ginv, dongh njoux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh ih jaax hnoi duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx, maaih njien-youh orn-lorqc, gauh camv gauh longx jiex zuqc Saadaan gunv nyei ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi tov Singx Lingh ganh tengx yie mbuo oc. Bun Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, njaaux yaac dorh yie mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh gunv jienv yie gorngv nyei joux-joux waac, benx dongh Tin-Hungh oix bun gorngv cuotv daaih, weic haih tengx duqv dongh muangx nyei mienh, weic haih mingh tengx dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix hlo faaux, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei sienx fim wuonv jienv mingh nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei weic naaiv deix kuv fienx, benx Ziouv nyei kuv fienx haih bieqc mingh taux dongh maiv gaengh sienx nyei mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, haih goiv hnyouv, haih bieqc hnyouv daaih caux jienv lomh nzoih sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv aac, naaiv se yie mbuo daux gaux nyei waac. Naaiv se tov Ziouv korv-lienh bangc Ziouv ganh nyei domh qaqv, meih nyei hatc maaz, tengx korv-lienh njoux yie mbuo mienh muoz haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux duqv njoux nyei jauv, duqv njoux nyei jauv se mv zeiz mbuo ganh zoux nyei jauv. Mv zeiz mbuo baamh mienh oix duqv fai bangc ganh nyei za'eix, bangc ganh nyei qaqv liuz ziouc haih duqv. Se gorngv mbuo hnamv longx nor, duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh ganh korv-lienh, Tin-Hungh ganh jiez gorn ginv mbuo, njoux mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo, Tin-Hungh maiv ginv mbuo, Tin-Hungh maiv tengx meih, maiv tengx yie, bun mbuo bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei jauv nor, mbuo cingx daaih buatc ziex dorh mienh muangx Ziouv nyei waac maiv haih mengh baeqc. Muangx Tin-Hungh nyei waac, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv se benx hnangv jangx hoqc benx maaih cong-mengh camv faaux. Mv baac Ging-Sou nyei waac maiv haih bieqc mingh taux ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv camv nyei, camv jienv faaux, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh corc maiv gaengh haih zoix yungz, maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, fai maiv gaengh haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv haih duqv njoux weic zuqc Ging-Sou nyei waac maiv duqv bieqc njiec nzungh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih nyiemc zuiz, zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Weic naaiv, dongh mbuo duqv njoux, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih hnamv taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Naaiv norm zingh maaih mienh camv haic, buangv nzengc naaiv norm zingh. Mv baac mv zeiz dauh dauh dongh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Nzengc camv se maiv gaengh sienx kaux Yesu. Mv baac dongh yiem Ko^lin^to nyei jiu-baang nyei Giduc mienh, se dongh Tin-Hungh lengc jeiv ginv ninh mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem naaiv norm mungv, zoux njang zunh meih nyei kuv fienx bun dongh maiv gaengh sienx nyei mienh. Maaih ziex nzunc dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx da'yietv dauh fai da'nyeic dauh fai dongh sienx Yesu, hmuangv doic fu'jueiv fun-faqv corc maiv gaengh sienx. Se gorngv hnangv naaic mbuo benx dauh dauh dongh sienx Yesu, dongh mienh maiv gaengh sienx nor, naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux meih ndaangc, weic longc meih, bun meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, liuz bun meih ziux njang taux hmuangv doic, taux domh mienh maiv gaengh sienx. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, dongh sienx Yesu nyei mienh, Baulo zunh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nyei 16 mingh taux 31 gorngv, Baulo bun ninh mbuo samx mangc. Da'yietv samx mangc taux Tin-Hungh nyei en. Yiem 26 mingh taux 28 gorngv, Gorx-youz aac, hnamv mangc gaax, samx mangc gaax, hnamv mangc gaax, bun ninh mbuo hnamv mangc gaax. Weic haaix diuc zuqc hnamv? Hnamv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh mbuo daaih wuov zanc. Maaih ziex nzunc mbuo zuqc hnamv taux mbuo dongh jiez gorn sienx nyei ziangh hoc. Hnamv mangc gaax Tin-Hungh heuc mbuo daaih wuov zanc, bun cing gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo maiv dungx la'kuqv dongh Tin-Hungh jiez gorn heuc mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc. Mbuo maiv dungx la'kuqv taux Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh jiez gorn ginv mbuo daaih dorh mbuo sienx kaux Tin-Hungh wuov zanc. Dongh mbuo jiez gorn sienx Yesu nyei ziangh hoc wuov zanc, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx meih. Mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh wuov zanc, mbuo oix zuqc maiv dungx la'kuqv. Weic haaix diuc? Baulo sai-diex ninh hiuv duqv gorngv, ninh ganh nyei nza'hmien buonc ninh maiv haih la'kuqv Tin-Hungh hnamv ninh ndongc haaix camv. Zien-zien Tin-Hungh horpc zuqc mietc ninh nyei maengc weic zuqc ninh waaic haic, ninh mingh daix mienh. Ninh zorqv jienv leiz longc hatc maaz oix mingh mietc dongh sienx Ziouv nyei mienh. Dongh ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh nyei ziangh hoc, mv baac yiem naaic ndaamv-jauv Tin-Hungh hinc cuotv Tin-Hungh nyei en ginv ninh biux mengh cuotv bun taux ninh nyei ziangh maengc. Yesu gorngv, Meih weic haaix diuc ging borqc yie? Yiem naaic Ziouv Yesu biux mengh Tin-Hungh nyei en, bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih maiv haih la'kuqv dongh ninh hnamv taux Tin-Hungh heuc ninh wuov zanc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en yiem meih nyei ziangh maengc, ih hnoi se gorngv meih hnamv mangc gaax, se gorngv meih samx mangc gaax Tin-Hungh nyei en yiem meih nyei ziangh maengc nor, meih maiv haih guangc Tin-Hungh. Maiv gunv meih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, maiv gunv meih buangh ndongc haaix kouv nyei ziangh hoc, meih hiuv duqv gorngv naaic se caamx baav hnangv. Meih hiuv duqv gorngv Yesu ndongc haaix siouc kouv weic meih nyei ziangh maengc. Yesu ndongc haaix siouc kouv weic mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih hnyouv qaqv haih aengx ei jienv Ging-Sou nyei waac, aengx haih diev jienv dongh mbuo zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, aengx diev jienv kaux Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, se hlo haic, gauh hlo dongh mbuo hnamv duqv zaaic. Se gorngv mbuo mangc yiem nyei 16, ei baamh mienh buatc cong-mengh nyei mienh maiv maaih camv, maaih hatc maaz nyei mienh caux zaangh dangv nyei mienh yaac maiv maaih camv. Mv baac baamh mienh funx hngongx nyei Tin-Hungh ginv daaih weic cong-mengh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih Tin-Hungh ginv meih, Tin-Hungh njoux meih, se hnangv Ging-Sou gorngv nyei waac fai? Weic naaiv Baulo sai-diex oix bun Yiutai Mienh fai Janx-Gikc dongh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang, ninh oix zuqc hnamv mangc gaax Tin-Hungh nyei en hnangv haaix bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se benx longc jienv bun taux meih, bun taux yie. O hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix zanc dongh mbuo zanc-zanc zaah mangc gorngv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor ginv, hnangv haaix nor korv-lienh mbuo nyei ziangh maengc, wuov norm ziangh hoc mbuo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en nor, benx za'eix dongh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se Tin-Hungh ganh korv-lienh, mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic. Cingx daaih bun mbuo haih gan Tin-Hungh, haih fu-sux Tin-Hungh duqv, cingx daaih haih nyiemc ganh zoux faix duqv, weic zuqc mbuo ganh se mienh hngongx mienh, mbuo ganh se mau haic, se haaix dangv zuqc mangc piex nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh. Naaiv cingx daaih bun mbuo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, bun mbuo samx mangc gaax Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor jiez gorn yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv, Baulo oix Ko^lin^to bun ninh mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic, oix zuqc samx mangc gaax Tin-Hungh ginv daaih weic haaix nyungc. Tin-Hungh ginv meih, ginv yie, fai Tin-Hungh ginv mbuo daaih, fai mbuo sienx Yesu se weic haaix nyungc? Se gorngv mbuo mangc yiem 27 ninh gorngv, mv baac baamh mienh funx hngongx nyei Tin-Hungh ginv daaih weic bun cong-mengh nyei mienh nyaiv. Weic bun cong-mengh nyei mienh nyaiv. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux bun cong-mengh nyei mienh nyaiv? Naaic se wuov laanh mienh, dongh mienh funx gorngv mau mv baac Tin-Hungh zoux gong, wuov dauh ninh benx yietc dauh dongh maaih cong-mengh, haih hiuv duqv taux ganh nyei ziangh maengc yiem haaix daaih, daic mingh oix mingh haaix, hiuv duqv taux lungh ndau, hiuv duqv taux gorn-baengx, naaiv se Giduc mienh, hiuv duqv ganh nyei ziangh maengc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Liuz weic bun, 27 setv mueiz gorngv, weic bun henv wuov deix nyaiv. Yiem naaiv baamh gen, mienh funx haaix nyungc henv jiex, haaix dauh henv jiex, yaac zuqc nyaiv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, se dongh benx Tin-Hungh nyei hatc maaz, zoux gong yiem wuov laanh mienh nyei maengc, wuov laanh mienh haih benx Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem 28 gorngv, baamh mienh funx haaix dangv nyei, mangc piex nyei, maiv lamh longc nyei, Tin-Hungh ginv daaih weic mietc dongh baamh mienh funx longc jienv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh ginv daaih weic mietc dongh baamh mienh funx longc jienv nyei, weic bun baamh mienh hiuv duqv maiv haih kaux ganh nyei qaqv haih mengh baeqc, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih ginv mbuo. Liuz Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh ginv mv zeiz mbuo zoux kuv sic, Tin-Hungh ginv mv zeiz mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh ginv mv zeiz mbuo ganh nyei cong-mengh wuonh zaang. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, weic bun mienh hiuv duqv gorngv mienh maiv haih kaux cong-mengh, mienh maiv kaux ganh nyei qaqv, mienh maiv haih kaux dongh mienh hnamv daaih longc jienv nyei weic duqv njoux. Weic naaiv yiem 29 gorngv, weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien haih bungx waac-maux. Baulo sai-diex gorngv naaiv norm dorngx weic nuqv jienv bun Giduc mienh gorngv, ih zanc mbuo duqv njoux daaih, mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang ga'hnyuoz, maiv maaih haaix dauh haih gorngv waac-maux, haih bungx waac-maux gorngv, yie gauh longx ganh dauh, yie gauh yaauc ganh dauh. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh se hnangv haaix nor, fih hnangv nyei dongh Tin-Hungh ginv daaih, se Tin-Hungh ganh ginv, Tin-Hungh ganh korv-lienh, Tin-Hungh ganh biux mengh Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz mbuo zoux nyei jauv, mv baac benx Tin-Hungh ganh korv-lienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv haih bungx waac-maux. Cuotv liuz, yiem 31 gorngv, hnangv naaic se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, haaix dauh oix bungx waac-maux oix zuqc bungx waac-maux gorngv taux Ziouv zoux nyei sic. Mbuo maiv haih bungx waac-maux gorngv mbuo maaih banh zeic, maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh gauh longx ganh dauh. Mv baac mbuo haih bungx waac-maux se gorngv taux Ziouv zoux nyei sic, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux meih. Meih haih bungx waac-maux, meih haih ceng Tin-Hungh, bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem meih nyei ziangh maengc, dongh meih benx mienh waaic mienh, dongh meih benx mienh orqv mienh, dongh meih ndau wuov maiv longx nyei mienh, dongh mienh hngongx nyei mienh, dongh mau haic nyei mienh, maiv maaih jaax-zinh nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh ginv daaih liuz, Tin-Hungh tengx goiv yienc daaih ih zanc Tin-Hungh zoux gong yiem meih nyei maengc liuz, tiuv meih daaih. Naaiv se mbuo zoux zingh gengx gorngv taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor korv-lienh goiv yienc meih nyei maengc. Naaiv mbuo haih bungx waac-maux laengz zingh Tin-Hungh duqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex gorngv naaiv deix Ging-Sou nyei waac mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang, weic zuqc ninh maaih nyungc zeiv ninh ganh duqv seix jiex naaiv nyungc mueiz. Ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh yietc dauh zuiz-mienh. Ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh se hnangv haaix nor maiv benx nyei mienh. Mv baac ih zanc Tin-Hungh zoux gong goiv ninh nyei maengc. Liuz ninh cuotv mingh zunh kuv fienx, mingh liepc jiu-baang, mingh zoux Ziouv nyei gong. Liuz naaiv deix jauv ninh se biux mengh bun mienh duqv buatc Ziouv Yesu yiem ninh nyei ziangh maengc, dongh ginv ninh, goiv ninh daaih hnangv haaix, longc ninh hnangv haaix zoux Ziouv nyei gong. Naaiv se benx nyungc zeiv dongh bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh ganh jiez gorn ginv longc ninh hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei yiem mbuo nyei ziangh maengc, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv haaix, sienx ndaangc sienx nqa'haav, mv baac longc jienv jiex se hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax Tin-Hungh ginv meih daaih weic haaix nyungc. Mv zeiz weic ceng mbuo nyei cong-mengh, mv zeiz weic bun mbuo taaih mbuo ganh, mv zeiz bun mbuo hiuv duqv gorngv meih maaih wuonh zaang, mv baac se weic bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem meih nyei ziangh maengc. Weic bun meih zoux zorng-zengx, weic bun mienh duqv buatc Tin-Hungh haih yiem meih nyei ziangh maengc hinc cuotv yiem meih, buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor goiv yienc meih nyei ziangh maengc, liuz mienh lomh nzoih duqv ceng taaih Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh ginv meih, naaiv se Tin-Hungh heuc meih, fai Tin-Hungh njoux meih, fai njoux yie, se oix bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih njaaux fai gorngv naaiv deix jauv bun sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Mbuo maiv haih gorngv haaix nyungc waac-maux cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei kuv sic yiem mbuo nyei maengc hnangv. Setv mueiz da'faam, mbuo zuqc hnamv mangc gaax Tin-Hungh ganh nyei domh en, dongh ninh njoux mbuo. Yiem 30, 31 gorngv Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh bun mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, yaac bun Giduc zoux mbuo nyei cong-mengh. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, benx ninh nyei cing-nzengc mienh, zuoqc mbuo nzuonx daaih leih ndutv zuiz. Tin-Hungh bun meih, bun cing gorngv taux sienx nyei mienh muoz-doic yiem Ko^lin^to jiu-baang, dongh caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh en. Liuz bun Giduc zoux mbuo nyei cong-mengh. Giduc hnangv haaix nor zoux mbuo nyei cong-mengh? Ging-Sou gorngv Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv longc jienv haic. Maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv Giduc tengx mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Giduc bun mbuo cing-nzengc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zuiz-mienh maiv haih cing-nzengc. Meih ganh maiv haih nzaaux nzengc meih ganh nyei zuiz. Weic naaiv cingx daaih bun Giduc fai Yesu bun mbuo cing-nzengc daaih, fai tengx mbuo cing-nzengc daaih. Liuz Giduc hnangv nor zuoqc mbuo nzuonx daaih leih ndutv zuiz. Zuoqc mbuo mv joux waac, yie hnamv taux dongh Aa^ndam Ewaa zoux zuiz nyei ziangh hoc yiem E^nden Huingx, ninh zoux zuiz gunv zuqc ninh. Liuz Saadaan bieqc daaih caangv ninh, gunv jienv ninh. Weic naaiv Yesu bieqc daaih naaiv baamh gen, cuotv seix yiem naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax, se weic zuoqc mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, loz-hnoi mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc Saadaan gunv jienv, zuqc aapv eix gunv jienv, zuqc zuiz gunv jienv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei en zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo leih ndutv naaiv deix jauv, bun mbuo leih ndutv Saadaan nyei zeix, liuz cingx daaih bun mbuo duqv kaux Tin-Hungh. Naaiv se cingx daaih Ging-Sou gorngv zuoqc mbuo nzuonx daaih leih ndutv zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih nyei cong-mengh maiv haih zuoqc meih nzuonx lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei wuonh zaang fai mbuo banh zeic cong-mengh, baamh mienh nyei cong-mengh, maiv haih tengx mbuo leih ndutv zuiz. Gunv zoux bun mbuo gunv leih go jienv Tin-Hungh. Mbuo buatc baamh mienh zoux nyei jauv camv haic yiem naaiv baamh gen. Mienh ih jaax hnoi maaih cong-mengh longx gauh longx loz-hnoi, zeiz nyei fai? Mv baac baamh mienh nyei cong-mengh gunv zoux gunv zitc zuiz Tin-Hungh, gunv zoux, gunv la'hlopv jienv mingh, gunv orqv jienv mingh, gunv waaic jienv mingh. Baamh mienh nyei qaqv, mbuo buatc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, baamh mienh longc qaqv longc hatc maaz cingx daaih bun baamh gen lungh ndiev mienh waaic, guoqv zaangc la'nyauv, gunv maiv njiec, zuiz buangv nzengc, weic zuqc baamh mienh longc cong-mengh, longc ziex nyungc za'eix ei ganh nyei aapv eix zoux. Weic naaiv maiv haih lorz Tin-Hungh, maiv haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem E^fe^so da'2 zaang da'8 yiemc mingh taux da'9 gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mengh, meih caux yie duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih fai yie sienx kaux ninh fai sienx kaux Ziouv Yesu, maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei, mv baac naaiv se benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo duqv njoux se mv zeiz ei mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic. Se gorngv ei mbuo zoux nyei kuv sic nor, mbuo haih bungx waac-maux, haih gorngv, Ov, naaiv benx yie ganh zoux. Ov, naaiv yie ganh fiou gong-daqv taux mbuo wuov mbuoqc-naaiv liuz naaiv yie cingx daaih duqv njoux, zeiz nyei fai? Liuz wuov dauh aengx haih gorngv, Ov, hnangv naaic yie mv baac fih hnangv nyei zoux fiou gong-daqv hnangv wuov hnangv naaiv, yie benx mienh longx mienh hnangv wuov hnangv naaiv, liuz Tin-Hungh cingx daaih njoux yie. Naaiv se benx haih bungx waac-maux. Mv baac Ging-Sou gorngv mengh gorngv, mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic. Meih zoux nyei sic maiv haih tengx meih duqv njoux. Meih fiou nyei gong-daqv, meih zoux kuv mienh mv baac maiv haih tengx meih duqv njoux, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Weic naaiv mbuo duqv njoux se Tin-Hungh ganh ginv, Tin-Hungh ganh korv-lienh njoux mbuo ndaangc. Tin-Hungh njoux mbuo, korv-lienh mbuo, mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih zoux kuv sic. Mbuo cingx daaih zoux kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh ginv fai njoux mbuo nyei maengc nyei gorn-ndoqv, duqv njoux nyei gorn-ndoqv. Maaih ziex dorh bieqc hnyouv, mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv, mbuo zuqc fiou gong-daqv fai zuqc zoux kuv sic liuz Tin-Hungh cingx daaih njoux mbuo. Naaiv se bieqc hnyouv dorngc. Mbuo maiv haih zoux kuv sic, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh daic yiem ziepc nzaangc jaax mv zeiz daic weic kuv mienh, mv baac Yesu daic weic zuiz-mienh. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi meih funx gorngv meih benx kuv mienh, meih zoux kuv sic liuz Tin-Hungh njoux meih, naaic se bieqc hnyouv dorngc weic zuqc Ging-Sou gorngv mengh, Yesu daic se weic njoux zuiz-mienh. Se gorngv ih hnoi meih hiuv duqv gorngv meih benx kuv mienh, meih benx mv zeiz zuiz-mienh, hnangv naaic Yesu daic maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih? Weic naaiv se gorngv meih hiuv duqv gorngv ih hnoi yie benx kuv mienh, se gorngv hiuv meih funx gorngv meih benx kuv mienh, Yesu maiv qiemx zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv ih hnoi yie funx, yie hiuv duqv gorngv yie benx yietc dauh mienh hngongx mienh, mienh mau mienh, hatc dangv mienh, mangc piex zuiz-mienh, maiv lamh longc, maiv haih njoux ganh, zuqc mietc nyei mienh, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, benx zuiz-mienh. Hnangv naaic, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax cingx daaih njoux meih, se dongh naaic aqv. Dongh naaic dauh, dongh Yesu daic njoux zuiz-mienh, weic zuqc mbuo se dongh zuiz-mienh. Weic naaiv Yesu njoux mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo, naaiv se dongh naaiv aqv. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi yie oix caux mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih hnamv mangc gaax. Da'yietv, Tin-Hungh nyei en yiem meih nyei maengc se hnangv haaix? Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv meih? Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux meih nyei maengc? Meih oix zuqc maiv dungx la'kuqv. Ih hnoi Tin-Hungh oix bun meih caux yie hnamv mangc gaax Tin-Hungh nyei en, dongh jiez gorn ginv meih, bun meih sienx Yesu wuov zanc se hnangv haaix. Meih oix zuqc nanv wuonv, maiv dungx la'kuqv. Oix zuqc maiv dungx bungx lorz fai bungx guangc. Oix zuqc hnamv mangc gaax meih se haaix dauh dongh Tin-Hungh korv-lienh meih. Da'nyeic, meih zuqc hnamv mangc gaax weic haaix diuc Tin-Hungh ginv meih daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Tin-Hungh ginv meih daaih sienx kaux Ziouv Yesu ndaangc? Maaih ziex dorh mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex sinx dauh caux maiv gaengh sienx Yesu. Mv baac Tin-Hungh ginv meih ndaangc. Weic haaix diuc? Weic haaix nyungc? Weic naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo nyei maengc biux mengh cuotv, oix longc mbuo nyei maengc biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh oix longc meih, oix longc yie zoux zingh ginx, bungx waac-maux gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei sic yiem meih nyei maengc. Maiv gunv meih mingh taux haaix, meih oix zuqc gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh njoux meih nyei maengc. Mbuo gaamv duqv gorngv nyei fai yiem mbuo nyei maengc? Mbuo gaamv duqv ceng Tin-Hungh bun zuangx mienh buatc gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh meih nyei fai? Bun mienh duqv buatc gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh goiv meih nyei maengc. Dongh benx yietc dauh zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh ih zanc koiv meih, bun meih maaih lamh hnamv. Mbuo horpc zuqc maaih maengc hnangv naaiv weic zuqc naaiv se Tin-Hungh ginv meih daaih weic bun cong-mengh nyei mienh nyaiv, weic bun henv nyei nyaiv, weic bun lungh ndiev mienh dongh ninh mbuo taaih funx maaih jaax-zinh nyei nyaiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh ninh mbuo horpc zuqc taaih. Setv mueiz da'faam, mbuo oix zuqc caux jienv hnamv mangc gaax Tin-Hungh ganh nyei domh en, Tin-Hungh nyei njoux en, dongh bun Ziouv Yesu njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih leih ndutv zuiz nyei qaqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo za'gengh maiv la'kuqv dongh Tin-Hungh ginv yaac njoux mbuo. Hnangv Ko^lin^to jiu-baang, dongh Baulo oix bun ninh mbuo maiv la'kuqv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor jiez gorn ginv ninh mbuo. Weic zuqc hiuv duqv gorngv naaiv buonv Ging-Sou mangc jienv mingh, mbuo buatc taux maaih la'nyauv nyei sic weic zuqc ninh mbuo la'kuqv naaiv deix jauv. Weic naaiv Baulo jiez gorn gorngv taux naaiv deix jauv weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo hnamv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv mbuo nyei maengc, njoux mbuo nyei maengc, liuz maiv dungx la'kuqv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor oix longc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Ndaangc mbuo oix setv mueiz nor, oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux mbuo duqv za'gengh gan longx Tin-Hungh nyei fai, fungx maengc bun Tin-Hungh nyei fai orqc, duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei fai, fai ih hnoi mbuo ih zanc leih go Tin-Hungh nor, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Meih hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh, meih ginv yaac njoux yie mbuo nyei maengc. Meih oix bun yie mbuo maiv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei en, dongh meih jiez gorn njoux yie mbuo nyei maengc wuov zanc. Yie mbuo naaiv baamh gen maiv zeiz maaih cong-mengh nyei mienh, dongh hngongx nyei mienh, mau nyei mienh, dongh haaix dangv nyei mienh, maiv lamh longc nyei mienh, mv baac Tin-Hungh korv-lienh ginv daaih. O Ziouv, naaiv se Ziouv nyei en. Meih lengc jeiv ginv yie mbuo Iu-Mienh. Meih lengc jeiv ginv yie mbuo daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv Ziouv aah, tov meih ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh dongh sienx Yesu nyei mienh ndaangc wuov deix. Tov meih ceix fuqv bun yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, dongh maaih jiu-baang ih jaax hnoi nyei jiu-baang naaiv, bun yie mbuo haih souv jiez sin, haih ei jienv Tin-Hungh ginv nyei waac zoux, haih ziux njang bun mienh maiv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei njang. Ziouv aah, bun yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang haih nyie daaih hnamv taux Tin-Hungh nyei en, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei ziangh maengc, bun mv gaengh sienx nyei mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem yie mbuo ziangh maengc. Tov meih korv-lienh oc, bun yie mbuo Iu-Mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv haih jorm hnyouv ziux njang taux maiv gaengh sienx nyei mienh, bun maiv gaengh sienx nyei mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei njang, buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor goiv yienc sienx nyei mienh nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac mbuo aengx haih jiu tong caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Mienh muoz-doic maaih baengh orn yiem naaiv norm leiz-baaix. Tov Ziouv caux dongh yiem tipv qaqv mbuo naaiv norm leiz-baaix baengh orn nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.